Millal on aeg talverehvid alla keerata? Õige vastus oleks ja vaadates aktiivsust rehvi töökojas juba nüüd. Nüüd mida tegelikult siis soovitada, meil on see iga-aastane dilemma, et kas siis panna nii-öelda naastrehvi või panna siis lamellrehvi ja kui me üldse räägime lamellrehvidest, siis kas me räägime Euroopa lamellidest ja nii-öelda pehmest ehk siis Nordic tüüpi lamellidest, see valik ongi tegelikult päris lai, neid dilemmasid on päris palju. Ideaalis oleks muidugi kõige parem üldse, kui me tegelikult saaksime kõiki neid 3 tüüpi rehve siis tegelikult talve jooksul kasutada. Täna, eks ju, kus võib-olla asfaldi temperatuur on juba seal nii-öelda +5, suverehv enam ei tööta, siin võiks kasutada Euroopa lamelli, mingil hetkel, kui on lund rohkem, kasutaks siis Põhjamaade lamelli ja siis, kui on jää ja sellised tormisemad ajad, siis võiks kasutada nii-öelda nagu naastrehvi. Lamelle soovitakse eristada neil, kes soovivad puhast ja säästvat keskkonda ja müravaba kulgemist. Samuti võimalust nüüd varem alla vahetada. Samuti, kui teie sõidud on enam seotud linna tingimustega. Me teame ju ikkagi naastrehvi ja lamellrehvi. Sa tõid siia 2 lamellrehvi erinevat terminit, Nordic ja Euroopa. No nüüd on küll tegelikult selline üllatus võib-olla paljudele kuulajatele vaatajatele, mis siin vahet on? Jah, ega siin selles mõttes, et ütleme niimoodi, et kogenud silm saab sellest aru, et Nordic ehk siis pehmema seguga ja Põhjamaa lamellis, lamellrehvis on oluliselt rohkem lamelle, selle rehvi segu on pehmem, selle segu eesmärk on siis tegelikult see, et kui meil tulevad väga-väga suured miinuskraadid, see rehv säilitab oma pehmuse ja see teeb ka sellest rehvist tehnoloogiliselt natukene kallima rehvi. Nüüd Euroopa lamell on siis see, kus neid lamelle on vähem sees, on tegelikult mõeldud just selle peale, et on võimalik ikkagi kiirteedel saada suurte kiirustega sõita, aga kui seda nii-öelda visuaalselt seda siis rehvi tegelikult vaatad, siis sellest ei pruugigi tegelikult tavaklient nagu aru saada. Siin tekib vahehinnas, suuresti on Euroopa lamellrehvid odavamad kui Põhjamaade jaoks toodetud, seega viimased on meile kindlamad. Kui on tõesti 0 kraadi, ei pruugita sellest rehvist nagu aru saada, aga kui juba tekivad sellised tugevad nii-öelda miinuskraadid, siis kõige ehedam näide on siis see, et see Euroopa rehv läheb nagu suverehviks ära, võiks öelda, et nagu plastmassiks ja pehme siis Nordic lamell säilitab oma omadused ka siis kõige talvistemas tingimustes. Tegelikult on ikkagi mõistlik nagu selle rehvi müüjaga konsulteerida ja küsida, kas see on selle jaoks või see on selle jaoks. Kas on aga alust järgmisel väitel, Aasias toodetud talverehvid on kehvemad kui tuntud maailmatootjate omad? Üks uus Hiina rehv mõistliku sügavusega enam-vähem normaalselt tootjalt, keda juba turul on juba siis maale toodud, on kindlasti parem kui 5, 6, 7 aastat vana premium kasutatud rehv, ehk siis selles mõttes kindlasti nagu Hiina rehv on nagu rahaliselt väga palju mõistlikumast, selles mõttes ta on nagu mõnikord on isegi 2-3-kordsed hinnavahed, et kindlasti kasutage uusi, kui ei jõua nagu premiumit osta, ostke midagi sellist, mis oleks ikkagi nii-öelda uus ja ütleme selliselt autoriseeritud müüjalt ostetud. Rehvid 24 kodulehekülg annab väga hea ülevaate pakutavast. Samuti annab uus maja võimaluse rehve mugavalt hoiustada. Kindlasti see on nagu hästi mõnus ja mugav teenus. Tulla, vahetada rehvid ära, sõita minema, tulla kevadel tagasi ja miks nagu üldse oma sellist nii-öelda kodukeldreid sellise asjaga koormata, et ei näe nagu mõtet. Seega on aeg kohe kindlasti hakata mõtlema rehvide soetamisele, kellel vaja, ja siis kohe ka neid vahetama hakata.